Alo, soi yietc zungv muoz-doic gorngv bung. Ih muonz nziex ih gorngv diuh lungh hnoi gouv daaih, haaix dauh muoz-doic haiz hnamv oix muangx gouv nyei, mbuo nzomz nzoih muangx oc. Naaiv diuh gouv nyei, se haiz gorngv nor, maaih norm mbuox gorngv, gorngv heuc nor, ga'sie jouc nyei mbuoqc laengz nor, norm gouv nyei gorngv aeqv nor. Nyei gorngv lungh hnoi nor, nyei maaih i hmuangv mienh hlorng jaa daaih, duqv i dauh gu'nguaaz. Nyei nor i dauh dorn, nyei nor janc nyei hlorng jaa duqv 10 lengh hnyangx aqv. Nyei i dauh gu'nguaaz nyei gunv maiv gaengh hlo. Ninh nyei nqox nyei maiv jouc nguaaic, haaix hnoi gunv yiem biauv a'nzaauc naa lorqc. Maiv nyei mingh a'nzaauc naaic laangz hnangv. Janx-liouh daaih auv jouc bun nyanc hnangv. Nyei taux nor hnoi gaaiv ninh nyei auv gorngv, Da'ong meih maiv mingh lorz nyei nqaai gong jouc nyei. Nqaang hnoi gu'nguaaz hlo daaih ninh maaih nguaaic lamh nyanc. Nyei nor janc nyei, da'auv gorngv aeqv nor nyei, ndiangx-ndorm hmatv sin daaih ninh nyei auv jouv hnaangx daaih nyanc. Nyanc jangx hnaangx nyei, ninh gorngv hnangv naaiv ninh mingh lorz gong jouc lorz, mingh lorz saeng-eix jouc aqv nor. Mingh oc, suotv mingh gau nor jauv mingh nyei. Nor nyei, nor mingh nyei, nor mangc jienv mingh. Ninh nyei, ninh cuotv jauv mingh nyei, ninh manc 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 mingh. Dongh laangz fai laangz ga'naaiv jauv mingh buoz nyei kopv jienv naaiv, kopv jienv naaiv la'kutv naaiv mingh. Nyei, mingh mingh hitv nyei haiz maaih guanh mienh wotv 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 gau nor junc janx-jaax nimc gaaiv nor. Ninh gunv laangz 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 nor mingh, ziangv bun dauh janx-jaax tiux taux ninh nor guh hin. Yietv joi nor mbuoqc nyaanh bieqc nor, ninh kopv jienv buoz naaiv, ninh yietv joi faaux naaiv ni. Ninh, deix janx-jaax biaux liaqv. Ninh mangc jienv nor, norm mbuoqc hnangv maaiz ninh mangc deix janx-jaax, hiuv deix janx-jaax biaux gan haaix ndau mingh fai. Ninh haiz ninh junc taux nyaanh taux aqv, ninh yietv dapv norm mbuoqc bieqc naaic gu'nyuoz lui nyuoz mingh. Ninh gim jienv, ninh gunv aengx laangz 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 kopv jienv buoz naaiv mingh nyei. Ninh gunv mingh hnamv gorngv gunv maiv junc ninh nimc nyei ga'naaiv. Wuov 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 junc taux nor, ninh nor naaic ninh gorngv, Meih buatc deix janx-jaax biaux ga'haaix mi'aqv? Ninh nor ninh zungv maiv mangc, maiv hiuv deix janx-jaax biaux ga'haaix mingh tengx. Maiv zeiz ninh mbuox gorngv, Gan wuov mingh aqv. Yietv jangv nduov nor guanh mienh junc janx-jaax nor, wotv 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 junc jienv ga'norm mingh. Liuz ninh ziouc nyopv norm mbuoqc cuotv daaih. Ninh gorngv ninh mangc korv maiv hiuv norm mbuoqc nor hli nyei nqaai. Mangc norm mbuoqc nyei, mangc buatc aav lo, naaic jien gunv jangx mbuoqc nyaanh hngongx. Lungh hnoi mienh nyei nyaanh nyei, meih ih jaax mbuo gorngv nyaanh jeiv gorqv. Lungh hnoi mienh nyei nyaanh nyei ninh hli, nor gorngv heuc nyaanh jinh nor. Ninh ei naaic ih jaax naaic dienh su naaic yietc norm yietc norm nor. Ninh mangc mangc deix hnamv gorngv naaiv maiv hiuv naaiv mbuoqc nyaanh naaiv longc haaix hli joi guangc duqv nor. Maiv hiuv za'gaamv longc meih. Ninh aengx dapv bieqc nor gu'nyuoz lui nyuoz mingh. Aengx laangz laangz gan jienv nor mingh. Mingh mingh nyei, wuov guanh mienh junc janx-jaax wuov junc maiv buatc nyei, ninh aengx fouv muoz liaqv. Ninh aengx nyopv norm mbuoqc nyaanh cuotv daaih. Ninh nyiemv jienv nor buoz nyei, ninh hnamv gorngv, nyiemv jienv ga'naaiv mingh maiv hiuv longc haaix diuh joi guangc. Ninh dongh m'singx daaih janx-jaax nimc nyaanh nimc norm mbuoqc daaih joi bieqc ninh buoz nor. Ninh nor dauh janx-jaax, sortv yietc zungv muoz-doic oc. Dauh janx-jaax deix aengx haiz ninh junc biaux muoz liaqv, ninh dauh janx-jaax aengx tiux cuotv jauv daaih. Cuotv jauv daaih aengx gan jienv, gan nor jauv daaih taux ninh nor, guh hin buatc ninh nyiemv jienv hengx jienv norm mbuoqc nyaanh, laangz laangz mingh nyei. Dauh janx-jaax aengx yietv lutc norm mbuoqc nyaanh, aengx dorh jienv mingh. Ninh yaac gunv maiv gorngv nqaai. Juov dauh janx-jaax mingh duqv 20 siqv wuov nzunc aqv. Ninh heuc hnamv gorngv, Aa lov naaic, nimc nqaaiv youh guv ndaeqc hnangv naaic, mangc buatc dauh nqaaiv naaic nimc duqv jangx mbuoqc nyaanh hngongx naaiv nyei, yie ziouc junc gan nqaang mingh, liouh mingh hoqc nimc nqaaiv nor. Junc orv, hnanv hnanv junc nqaang mingh. Ninh nor haiz oix hoqc nor naaiv ga'giux liouh nimc nqaiv naaiv ziouc heuc ninh ziouc lai-diex. Lai-diex, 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 lai-diex. Ninh nduov janx-jaax nimc duqv mbuoqc nyaanh nor aengx haiz ninh heuc naaiv aengx maiv mingh hlipv. Naaiv ninh aengx junc jaaix dauh janx-jaax, junc jaaix naaiv ninh nor gorngv janx-jaax nor nimc nqaiv ninh heuc janx-jaax hnangv jienv nor gunv mienh. Naaiv ninh naaic gorngv, Lai-diex aah, lai-diex, meih nimc nyaanh naaic ndaeqc maiv naaiv? Ndaeqc naaiv, haiv yie jiex guv mingh nimc. Naaiv nor dauh ganh nimc nqaiv nor nimc duqv mbuoqc nyaanh nor, hinh daaih mangc mangc deix ninh naaiv hnamv gorngv, naaic dauh gaav ninh mangc buatc guv ganh ngorngv hnangv naaiv nyiemc gorngv, Duqv nor, naaiv gan yie nqaang mingh. Naaiv mingh orv, gapv zunv nor dauh gaav nimc duqv mbuoqc nyaanh nor mingh mingh. Mingh taux wuov ndau wuov norm biauv wuov norm maaic horngh hnaangx wuov, naaiv i dauh gaav bieqc nor horngh mingh nyanc hnaangx, heuc diuv cuotv daaih hopv daaih liouh nyiemc nor, lai-diex dorn naaiv, naaic jou-jaax naaiv lai-diex naaiv mv jiu jou hlai naaiv lai-diex, jou-jaax naaiv lai-diex naaiv gorngv jauv naaiv gorngv heuc đại ca nor. Naaiv nyiemc orv, i dauh gaav dorng hopv diuv nyiemc naaiv buatc ndapv-maengx bung wuov norm dieh maaih i gux gaav. I gux gaav naaiv buatc ninh naaiv gux nyiemv norm doic hliqv-hliqv cuotv daaih. Naaiv cunv bun ninh auv norm mbuox, hliqv daaih cunv bun ninh auv, mbuox ninh auv gorngv, Auv aac, naaiv norm mbuoqc naaiv, naaiv meih maiv duqv haaix zanc an cuotv gu'nyuoz, koix gu'nyuoz hlen nor, haaix zanc guv juqc dapv jienv naaic gu'nyuoz hlen. Liuz naaiv m'bueiz nqormh guv juqc an jienv naaic gu'hlen nor, maiv haaix zanc duqv an cuotv koix hlen oc. Naaiv nor i dauh ga'naaiv mangc buatc aqv, ninh hnamv gorngv naaic, naaic norm mbuoqc hliqv-hliqv naaic naaiv yie gai guv nyaanh haic, hliqv jiem maiv lorz naaic naaiv. Njorngh, hitv dorn aengx mei jienv gan nor dauh auv naaiv nqaang mingh orv. Naaiv buatc naaiv i gux gaav muoz naaiv buatc mei jienv gan nqaang mingh muoz naaiv buatc bieqc norm biauv aqv. Naaiv i lai-diex dorn nimc gaav nor, naaiv gorngv, Naaiv naaiv lungh hmuangx mingh nimc norm mbuoqc hliqv orv, gai guv nyaanh hliqv jiem. Naaiv mingh orv, naaiv taux hmuangx qiemx-qiemx naaiv mingh mei nor kuv ndau aqv mbuo. Mei, mei nor kuv ndau naaiv buatc naaiv dauh nqox cuotv gaengh mingh aqv mbuo. Nor maiv hiuv mingh a'nzaauc mingh haaix ndau mv jiex buatc mingh liuz naaiv, haiz jien wuonh heiv lorz daaih ninh naaiv nqox mingh liuz naaiv jien gaangh kuh nimc aqv. Naaiv hitv dorn naaiv nor i dauh lai-diex dorn nor, gaav nor zuqc mei bieqc gu'nyuoz biauv mingh yiem nor juov. Juov ninh nor dauh auv gan oc biauv ninh janx-jaax bieqc dongh jangx haaix gunv maiv hiuv maiv nzorqc. Juov juov naaiv hitv dorn taux nor dauh auv mingh bueix nqormh mbuo. Mingh bueix nqormh ninh naaiv nor i lai-diex dorn gaav naaiv nor dauh lai-diex nor, đại ca nor naaiv koi jangx ninh naaiv gaengh nor ninh bueix nqormh jienv ninh qanx jienv lorz. Koi jangx daaih liouh haaix dorn nimc jangx naaiv ndaeqc cuotv naaic. Naaiv yiem nor gu'nyuoz gaengh hliouv maiv dorn youh naaiv nqox ga'nyaangh hoqc nzuonx. Naaiv bun nor dauh nor hnoi hingx suqv hoqc mingh nimc gaav nor. Bieqc mingh nimc nor norm mbuoqc hliqv naaiv nor dauh auv bueix nqormh naaiv juov nor haiz ninh nqormh mbuo. Naaiv bieqc mingh nimc orv nor, nimc naaiv yietv nyiemc ninh norm mbuoqc hliqv yietv cutv bun nor bun ninh nyiex daaih. Aav loz ninh nyiex daaih ninh bun nor haiz nor tin nor nimc ninh naaiv norm wuonh maiv jiex ninh maaiz hiuv gorngv wuonh maiv naaiv. Ninh ziouc heuc lungh heuc ndau heuc laangz bung ov lov, Janx-jaax nimc gaav, janx-jaax nimc gaav, yie zorqv jienv aqv nor. Ninh ziepc jienv nor dauh gaav nyei jaux. Dauh ziepc jienv dauh gaav nimc gaav nyei jaux. Naaiv haaix mbuo gotv heuc nor aqv, heuc laangz bung mienh naaiv, ninh naaiv dauh lai-diex nor. Naaiv jorng tiux bieqc mingh borng ninh mbuo naaiv zanc naaiv haiz ninh dauh auv zorqv jienv nor, dauh nor aqv. Naaiv bieqc mingh naaiv nor ziepc jienv i hlungh buoz, ziepc jienv ninh naaiv mbu'nqorngv daaih longc kaqv tor, tor naaiv nor, lunc hnoi nor deix houx mingh. Nor luonc naaiv nor dauh auv Siev duqv nor deix houx nor hnangv maaih nyei nor. Dauh gaaih nyei buoz nyei, nimc gaaih nyei buoz nyei nyiemv jienv nor, norm mbuoqc siqv biaux aqv, naaiv janc nyei biaux oc. Yie haiz diex dorn tor jienv biaux, biaux biaux taux wuov ndaangc norm jorng nor nyei, maaih norm luh biauv. Norm luh biauv nyei ei janc gorngv nyaah huaang wuov maiv dauh yiem aqv. Naaiv i haiz diex dorn biaux bieqc norm luh biauv mingh bingx oc. Naaiv haaix nor guanh mienh junc jaax nor jienv mbotv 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 junc gau nor guiex, ninh maiv jangx hnangv gorngv mangc korv norm biauv, junc guiex koix aqv. Naaiv i haiz diex dorn gorngv, njorngh koi korv norm mbuoqc siqv nguaaic. Yietv koi cuotv daaih nor zungv maiv zuqc nyaanh maiv zuqc jiem tengx. Nor norm mbuoqc nor hli norm wuonh, norm wuonh nor hli nor daaih auv hli maiv kaux nor ninh mingh hatv naaic sai joux duqv norm wuonh bun nor. Haaix zanc guanh nor sin nor mbuoqc nor. Naaiv nor dauh ga'jaax hungh nor, gorngv haiz diex nor, naaiv ninh buatc naaic hli nduqc norm wuonh ninh joi yietc naaiv maengx norm luh biauv naaiv kambuoqv ndiev guaax nor aqv. Naaiv ih haiz nor guanh mienh junc jaax nor, ih haiz mbotv mbotv hin daaih aqv gorngv, maiv buatc maiv zuqc aqv. Youh guv unc norm biauv hnangv, buo nzorng faaux norm biauv korv nor. Naaiv nor i haiz diex dorn biaux daic aqv loh, biaux cuotv koix norm biauv mingh. Biaux nor muonz ga'naaiv biaux biaux nor maiv muoz biauv le, maiv duqv muoz biauv yietc muonz bingx nor gimh. Naaiv nor i haiz diex dorn nor, nimc gaaix nor naaiv, maiv dauh buangh haaix dauh loh, nor janc naaiv biaux yietc dauh yietc nzengc aqv. Biaux biaux, naaiv nor muonz gauh nor gimh oc. Da'nqaang ndorm naaiv, da'nqaang naaiv cuotv jauv mingh. Naaiv dauh haiz diex nimc gaaix nor maiv hiuv gaax mi'aqv, maiv jiex nor dauh gorngv mingh hoqc nimc gaaix nor naaiv, maiv gaengh nimc duqv diuh nzuqc mbic nor junc nor naaiv. Cuotv jauv mingh oc, cuotv jauv mingh gu'nyuoz kopv jienv mbuoqc naaiv, gu'nyuoz naaiv. Gu'nyuoz hnoi naaiv manc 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 mingh, dongh hong fai hong, dongh ciepv fai dongh ndeng fai ndeng naaiv jauv hin naaiv lorz mangc. Mangc mangc nor aengx buatc norm ndau gaax aengx maaih nzong hnangv nor naaiv, yaac aengx maaih buo dauh dungz dorn yiem nor cuiv hnie. Naaiv ninh hnamv hnyouv gorngv, haaix hli nimc naaic buo dauh dungz dorn. Maiv jiex aengx hnamv gorngv, aav, maiv leiz, jangx a'hnoi gorngv nor hoqc mingh nimc gaaix a'hmuangx nimc. Maiv zuqc nyaanh zinh duqv norm wuonh joi guangc liuz aengx bun ninh junc yietc muonz yiem naaic gimh maiv leiz maiv gaamv nimc aengx mingh. Mingh mingh youh guv duqv nyic faam ziepc ciqv wuov nyungc hnangv. Naaiv buangh faaux dauh mienh mingh. Dauh mienh naaic ninh gorngv, Mueiz gorx aah, mueiz gorx oc, naaic ndaangc hingv daaih zaqc buatc maaih dungz meih? Naaiv ninh gorngv, Dungz. Dungz ei haaix? Wuov dauh mienh maiv dungz mbuo gorngv, Yie a'ndorm jang yie zorqv duqv buo dauh dungz dorn dapv bieqc nqox wuonx jienv aqv. Mv jiex mv hiuv nor ei haaix biaux duqv cuotv liuz. Dungz dorn buo dauh. Gorngv, naaiv wuov dauh gaaih maiv dungz gorngv, Gorx mueiz buatc maiv naaic? Ninh gorngv, Maiv, yie maiv gaengh duqv buatc mueiz nyei dungz haaix zanc. Maiv jiex yie maaih diuh ga'giux yie lorz duqv buatc dungz bun mueiz. Naaiv wuov dauh gorngv, Hnangv nor naaiv gorx mueiz nzorngh gan yie lorz fai? Hnangv nor naaiv ninh ziouc gorngv, Yie lorz buatc naaiv mueiz jauv nyei ngaah yie. Naaiv wuov dauh gorngv, Gorx mueiz gan yie lorz buatc naaiv yie longc i dauh hnangv, yie bun dauh gorx mueiz. Naaiv dorn naaiv, ninh gorngv, Yie maiv longc lorz ei haaix gorx, yie janx hnomv naaiv buatc aqv, yie hnomv dangh naaiv buatc mueiz dungz aqv. Maiv jiex maaiz zuqc naaiv ninh maiv haih hnomv maiv nor, hli ninh buatc jangx nor buo dauh dungz nor aqv. Naaiv ninh huin fouv daaih oc. Taux nor ndau, nor nzong hauv ninh dongh hnomv fai hnomv, dongh hnomv fai hnomv, hin wuov bung hnomv hnomv, hin wuov bung hnomv hnomv. Ninh mangc bieqc nor, an cingx ninh buatc jangx buo dauh dungz dorn, ninh buatc buo dauh dungz dorn uc uc nor, nzong hauv yiem nor cuiv nie. Ninh mbuox dauh mienh wuov dungz gorngv, Naaiv maaih buo dauh dungz dorn naaiv, mueiz daaih mangc korv zuqc mueiz dungz maiv? Naaiv nor dauh gorngv, O, naaic zien yie nyei dungz aqv. Ninh ziouc zorqv jienv, zorqv jienv nor buo dauh dungz dorn daaih. Naaiv Mbuo dauh mienh mbuo dungx mbuo longc i dauh hnangv, bun dauh ninh gorngv jangx nor aqv. Ninh nor janc nyei muoz, hov jienv dauh dungx dorn muoz, muoz taux nor kuv ndau nyei, mv gaengh bieqc biauv. Muangx haiz ninh nor i dauh gu'nguaaz nor gu'nyuoz biauv dorng njaeng njuov nyanc. Ninh haiz dauh njoux gorngv, Naaiv i norm nzuov hli jienv nyei, ong maa jorqv bun yie. Ninh haiz dauh gorx gorngv, Maiv zuqc, naaiv i norm nzuov hli jienv nyei, ong maa jorqv bun yie. Haiz naaiv i muoz njaeng i norm, ninh haiz nor dauh nyei auv gorngv, Naaiv i norm nzuov hli, ong maa jorqv daaih liouh hitv dorn diex nzuonx, naaiv bun diex nyanc. Ndiangx hnoi ong maa aengx jorqv gan nqaang bun gu'nguaaz muoz oc. Muoz nzorngh dorh mingh dapv bieqc wuov tongv hmeiv wuov, bun diex liouh dorn diex nzuonx, naaiv nyopv bun diex nyanc oc. Naaiv ong maa mingh zoux gong yietc hnoi hmuangx hengx nzuonx. Ninh haiz ninh maa mbuox nor aqv, haiz ninh auv gorngv nor aqv. Ninh hiuv jaax ninh auv liouh nzuov ninh lorz. Ninh ziouc buatc ninh auv yietv koi gaengh cuotv. Ninh auv mangc buatc ninh horv jienv dauh dungx dorn nor, ninh auv gorngv, Meih nqa'haav duqv dungx? Meih jorqv haaix dauh duqv dungx meih horv jienv naaic? Ninh dau gorngv, Maiv zuqc gorx, naaiv hli jienv nyei dungx jiex. Yie zoux gong nor jauv gong yie jiex. Ninh dau ninh auv, ninh auv gorngv, Meih zoux nyei nqaai gong nyei zuqc jauv dungx meih. Yie hli mingh buangh dauh hlai-diex hnamv. Naaiv jauv gong hoqc hnamv nor mutv deix houx hnangv. Naaiv zanc ninh auv hingh jienv mangc njiec ninh jaux buatc, Nor maiv heuc ndaauv liaqc, meih nduqc deix heuc nengv juqv nor. Ninh nduov ninh auv nor. Ninh auv gorngv, Yie maiv sienx meih haih hnamv. Gorngv, Cien jiex yie haih hnamv. Yie hnamv lorz duqv buatc dungx naaiv nor jauv dungx yie naaiv. Ninh auv gorngv, Meih haih hnamv nor meih yie hnamv korc, yie liouh nguaai meih mbaeqc. Ninh nor, ninh maiv hiuv hnamv naaic. Ninh muangx jangx haiz ninh auv gorngv nor liouh i norm nzuov ninh aqv. Ninh ziouc gorngv, ninh ziouc dorh dauh dungx dorn mingh dapv bieqc nqox mingh, ninh fopv daaih ninh gorngv, Hnangv nor naaiv meih maiv sienx meih mangc yie hnamv oc. Ninh hnamv, dongh hnamv fai hnamv, dongh hnamv fai hnamv, ninh daaih baac patv mbuox ninh auv gorngv, Naaiv nqaai, orv, yie hnamv duqv aqv. Meih liouh i norm nzuov nzie dapv gu'nyuoz hmei tongv wuov. Ninh auv ganh hnamv jien nor lorz, ninh nqox jien gorngv haih hnamv nor, mingh hoqc duqv nor diuh faatv hnamv nor aqv. Jien jatv horh horh naaiv paeqv ba'jangv ndortv ndortv deix heuc ninh i dauh gu'nguaaz gorngv, I muoz gu'nguaaz, nzorng cuotv naaiv, ga'naaiv daaih mingh naaiv buo maiv njoux maiv nyaanh longc aqv leiz. Meih naaiv diex ninh hoqc duqv diuh faatv hnamv aqv. Naaiv nor mutv nyei nqaai naaiv ninh gan hnamv naaiv nor jauv nyaanh naaiv maaih nyaanh longc aqv. Ga'naaiv daaih mingh naaiv, naaiv i dauh gu'nguaaz tiux cuotv daaih. Liuz naaiv dongh nor ga'naaiv nor daaih mingh naaiv, naaiv i dauh gu'nguaaz cuotv laangz mingh siuv gapv naaiv gu'nguaaz naaiv gorngv aqv mbuo gorngv, ninh naaiv diex nor mingh hoqc duqv diuh faatv hnamv aqv. Naaiv buo hnoi naaiv gorngv taux nor dauh muz gux nor, hmuangx ninh mingh ninh dauh muz gux naaiv, nor norm wuonh naaiv, buo hnoi naaiv, gaeqv buo hnoi naaiv dauh, nor hnoi gaav dauh muz gux daaih taux nor mbuo, daaih taux nor gu'nyuoz ting naaiv gorngv, haiz gorngv nor, naaiv biauv maaih mienh hiuv hnamv nor lorz duqv buatc. Haaix dauh mutv nyei nqaai naaiv lorz duqv buatc nor. Naaiv, ninh naaiv auv mbuox ninh gorngv, Ov, ong muoz nzorngh, hnangv naaiv muoz nzorngh nyueiz naaiv mbaeqc yie cuotv wuov daaih yie dorh nor bieqc daaih, daaih ong muoz gan nor hnamv. Aav loz naaiv zanc ninh jien ninh gamh qiex jien butv tin jinx aqv nor maiv haih hnamv tengx ninh. Naaiv ninh mangc cuotv ninh buatc aav loz hiuv dongh wuov dauh auv wuov muonz ninh mingh nimc wuov dauh auv naaiv wuonh wuov loz nor mbuoqc hliqv wuov. Naaiv ninh ziouc tiuv bieqc gu'nyuoz coux mingh, bingx nor gu'nyuoz coux, butv tin jinx nor. Naaiv hitv dorn ninh buatc nor dauh auv nyaanh bieqc biauv aqv. Taux ninh gaengh ndaangc ninh ziouc gorngv, Meih naaic baengc hniev haic, maiv duqv bieqc yie nyei biauv. Bieqc yie nyei biauv naaiv maiv longx. Naaiv dauh auv ganh hnamv nor jienv ninh kaux nor naaic. Dauh auv ziouc gueic yietc norm kuv ndau ting mingh gorngv, Naaiv nor zanc ninh haiz gorngv nor, ninh kaux naaiv haaix hnamv ninh heuc ninh ziouc hlaax-diex jiex nor. Hlaax-diex oc, nor naaiv jien, hlaax-diex meih jien borng yie hnamv lorz hnangv, meih naaiv jien yie daic aqv. Jien yie naaiv cuotv hleix daaih mienh maiv duqv kaux. Jangx naaiv jiex hnoi hnangv, mingh mbuox duqv dauh hlai gan joux duqv norm wuonh, da'liouh an naaiv hlen. Naaiv nyei hnoi nqaeqv naaiv jiex muonz hnangv janx-jaac bieqc nimc liuz yie norm wuonh mingh aqv. Naaiv jien hatv hlaax-diex gan yie hnamv. Naaiv ninh haiz gorngv nor aqv, naaiv ninh jieqv norm dauh auv aqv, naaiv ninh ziouc gorngv, Hnangv nor meih norm wuonh nor ei haaix? An haaix dauh nor yietc nimc duqv. Norm haaix dauh nor nimc wuonh ziouc nqaai. Nor naaiv dauh auv gueic jienv nor gu'nyuoz gorngv, Nziex naaiv norm wuonh naaiv hlih dapv bieqc norm mbuoqc hliqv. Naaiv haaix zanc yie gunv dapv naaiv hlen. Wuov muonz naaiv hlih yie bueix nqormh. Naaiv yie nyiemv jienv naaiv buoz yie bueix nqormh. Naaiv janx-jaac bieqc nimc yie naaiv dorh mingh liuz aqv. Naaiv ninh jieqv duqv lorz, naaiv ninh hnamv jangx aqv. Ninh maiv haih hnamv maiv jiex naaiv hitv dorn naaiv ninh mingh bieqc wuov ndaangc wuov norm loz-biauv wuov, ndau kamx-buoqv ndiev wuov ninh nzauz daaih nzuonx daaih. Ninh duqv aqv, ninh ziouc mbuox dauh auv gorngv, Aeqv, nor naaiv nzorng muoz waeqv, naaiv hitv dorn yie hnamv lorz duqv naaiv ganh maaih mienh dorh mingh bun meih. Naaiv zanc naaiv dongh dauh auv nor, ziouc jaauv nyaanh bun ninh naaiv auv ndaangc loh. Naaiv nor dauh auv muoz liuz aqv. Muoz liuz naaiv ninh ziouc jaa-jaax mingh taux wuov ndaangc wuov norm biauv, loz-biauv wuov, kamx-buoqv ndiev a'hmuangx nor, ninh naaiv dauh daaih diex nimc nqaaiv nor, joi nor, norm wuonh nor, norm doix hliqv nor. Ninh ziouc mingh ninh taux nor ninh nzauz jienv nor, norm mbuoqc hliqv nor daaih nzuonx daaih, ninh auv ziouc dorh mingh bun nor nda'maengx nor dauh laangz nor dauh auv. Naaiv ga'nor daav mingh naaiv jien nor, junc gormx lungh ndiev gorngv nor ninh nor kaux nor jien nor, haih hnamv duqv nor naaiv gaaih mutv naaiv hnamv naaiv lorz duqv buatc aqv nor. Junc taux nor hungh diex naaiv m'normh maiv mbuo nor hnoi gaav naaiv. Hungh diex nor gorngv mutv dauh jiem duqc nor, longc jiem joux dauh duqc daaih nor. Naaiv mutv liaqv. Naaiv nor hnoi gaav dauh hungh diex nor, hlaiv i dauh baeng nyatv norm morngc bieqc ndiangx mingh, gaeng jienv mingh da'liouh gaeng ninh daaih da'liouh ninh gan hnamv lorz nor dauh duqc wuov naaiv. Nor hungh diex bun baeng mingh lorz naaiv guv juqc daaih hnangv, maiv zeiz nor maiv haih hnamv naaiv gamh siex. Gamh siex gorngv dorn mingh taux mbuov naaiv maiv haih hnamv naaiv hungh diex daix hnangv. Naaiv gaeng gaeng mingh taux nor ndau gaav naaiv guiex hluong, naaiv guiex jouh oc. Guiex jouh naaiv ninh hnamv gorngv naaiv naaiv mingh taux maiv haih hnamv naaiv hungh diex guv daic hnangv. Naaiv naaiv ninh ziouc nzokv yietc wuom daic dangh hnoi mingh. Naaiv ninh ziouc nzokv yietc norm gu'ndiev, tiux yietc norm gu'ndiev wuom mingh ov loih jien qiemv deix daic. Hopv biuv liuz wuom. Naaiv luonh naaiv nor i dauh baeng naaiv nor mingh lorz nor, mienh daaih liouh hnamv lorz nor, duqv bun nor, duqv jiem bun nor. Hungh diex naaiv hitv dorn nor dauh mienh aengx daic, mv naaiv muoz jiez guv aengx zuqc daic. Naaiv nor i dauh ga'naaiv meix yietc norm gu'ndiev wuom mingh huv ninh faaux daaih. Huv ninh faaux daaih naaiv an naaic wuom hin, naaic la'bieiv-fai naaic. Naaiv maaih dauh ninh fingx hlorqv naaiv njuh baengx. An ninh hlorqv camv wuom, luv wuom cuotv, maaih dauh fingx jatv naaic la'kuotv. Ei mbuo gorngv dongh wuov gorngv gopv giux wuov. Naaiv hitv dorn luv luv nor hnaangx wuom cuotv liuz naaiv, longx daaih mbuo, longx daaih naaiv ninh Da'faanh Patv gorngv, Yie se gorngv yie tiux njiec gu'ndiev wuom mingh yie naaic kaux nor, gong-hungh nor, haaix dauh nimc nor hungh diex naaiv jiem duqv jaiv, mbuo ziouc nqaai mbuo ziouc huqv yie. Naaiv haeqv nor, i dauh baeng ganh hnamv nor jien aqv. Naaiv gueic yietc hatv ninh gorngv, Hatv sai-diex muoz nor gorngv hiuv hnomv gaaih nyei nor, kaux ninh heuc sai-diex lorqc. Hatv sai-diex muoz, yie maiv hiuv gorngv nor meih njiec naaic wuov gong-hungh, yie hiuv naaiv yie gunv maiv huqv. Gunv liouh sai-diex meih ganh naaic jangx liuz meih ganh faaux. Naaiv ninh hnamv hnamv hiuv haaix joux aqv, nyaanh gorngv nor tiux wuom daic dangh maiv haih hnomv nor, ganh qiex nor. Naaiv yaac aengx bun naaiv i dauh baeng huqv faaux daaih aengx nangh naaiv, naaiv ninh ganh zorqv buoz daaih dopv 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 faaux ninh naaic dorngh daaih gorngv, Hnangv naaiv ninh jien guv sueih binc hnangv. Jien hnangv naaiv ninh jien nor, ga'sie joux ninh mbuoqc guv juqc laengz hnangv. Gorngv naaiv nor i dauh baeng naaiv cing ngaamv aengx maaih dauh naaiv mbuoqc heuc joux ga'sie. Maaih dauh naaiv mbuoqc naaiv aengx heuc joux mbuoqc nor. Naaiv nor i dauh baeng naaiv ganh hnamv gorngv nor, o loz naaic jien ninh kaux aqv, yiem jangx ninh tiux yaac naaic gu'ndiev ninh naaic gong-hungh naaiv. Gong-hungh mbuox liuz ninh aqv, ninh hiuv gorngv yie buo nimc aqv. Naaiv nor dauh ga'sie nor gorngv, Yie baaix sai-diex maah, sai-diex meih mv gorngv gapv hungh oc. Meih gorngv gapv hungh ninh jien yie zuqc daic aqv. Jien naaic si mbuoqc ninh ganh joux hnamv zuqc yie joux oc. Naaiv dongh naaiv dauh naaiv mbuoqc heuc mbuoqc nor ninh gorngv, Yie gunv baaix sai-diex maah, sai-diex meih mv gorngv gapv hungh. Meih gorngv gapv hungh ninh jien yie mbuo daic aqv. Jien naaic si maiv zuqc yie ganh joux, maiv zuqc yie ganh mingh joux oc. Naaic si ga'sie ninh mbuox yie, yie hingh mingh nimc oc. Ei Janx gorngv, không khảo mà lại khai nor aqv. Ninh jien ganh nyiemc liuz se daaih, ninh hiuv gorngv aav loz nor naaiv naaic i daaih gaav si nimc duqv jiem bingx nor aqv. Liuz naaiv aengx maaih dauh ninh mbuox heuc ga'sie, maaih dauh heuc mbuoqc nor aqv. Ninh zuqc haeqv gorngv, Hnangv nor, an cingx yie njiec gu'ndiev naaiv nor, gong-hungh ninh mbuox liuz yie aqv, yie gunv hiuv liuz aqv. Maiv zeiz ih jaax yie oix longc mbuo zuqc ganh gorngv jienv jien gapv yie hnangv. Korv nor nzaqc gorngv jien maiv hnangv. Naaiv yietc dauh gorngv faah hlapv bieqc nyei m'normh hnangv. Maiv duqv bun wuov dauh muangx haiz korv mbuo gorngv jien hnyouv haic maiv jien hnyouv. Mbuo maiv gorngv jien hnyouv naaiv yie, hitv dorn yie mingh yie mbuox hungh. Haeqv nor i dauh baeng gamh siaux. Ga'sie meih gorngv korv. Naaiv dauh gaav heuc ga'sie, ninh mbuox heuc ga'sie nor daaih gorngv waac hlapv mbuox ninh gorngv, an nor gu'nyuoz nor hungh dinc naaiv nor, gu'nyiec nor ndau ei naaic buoqv gaav naaic nor joux liouh yiem laamz naaic janx nor gorngv vườn hoa naaic. Naaiv hitv dorn gorngv jangx aqv. Naaiv ninh gorngv hnangv nor, naaiv ih jaax mbuoqc gorngv muangx yie muangx korv. Naaiv nor dauh mbuoqc aengx daaih gorngv waac hlapv gapv ninh. Aengx haiz gorngv jien guv dongh dongh nor ndaaux deic aqv lorqc. Naaiv ninh hiuv aqv lorqc, nor ti dongh nor ndaaux gaav nor bingx norm duqv jiem nor aqv. Naaiv gorngv hnangv nor naaiv mingh orqc. Naaiv ninh aengx gaeng jienv ninh mingh, mingh taux nor hungh dinc nor. Naaiv ninh njiec bieqc nor hungh dinc. Naaiv nor dauh hungh diex dorh jienv guanh baeng gan jienv ninh nyei nqaang mingh liouh mangc ninh hnamv lorz nor. Naaiv hitv dorn ninh hiuv jangx gorngv nor, nor i dauh mbuox jangx ninh gorngv nor ndaaux deic aqv lorqc. Naaiv ninh mingh taux sapv nyanc taux nor ndaaux gaav naaiv ninh hingx dongh hnamv hnamv fai hnamv hnamv, dongh hnamv hnamv fai hnamv hnamv. Taux jangx nor ndaaux gaav nor i dauh baeng gorngv setv gorngv nor an nor aqv, ninh hingx yietv lomh buoz bieqc nor ndaaux gaav mingh, yietc nyepv dauh duqv jiem cuotv daaih. O lorqc, nor jien ga'nor guiex nor jien, nor haaix dauh guv junh jien Maiv zuqc junh wuov naaiv a'naamh deic oc, junh guiex maiv hiuv meih jiex guoqv mingh bun wuom muangx haiz gorngv nor a'naamh deic nor. Maaih dauh mienh nor hiuv hnamv nor, haaix dauh mutv nqaai nyei, ninh hnamv nyei buatc nor, lorz duqv buatc nor. Nyei nor luonh nqaaiv nor hluih gaax nyei nor, hungh diex bun ninh maiv hiuv meih jiex nor, nyaanh jiem nor, luonh nyei muoz mingh dangh nor daaih mingh nor, ninh joi jouv jien nzungc-nzungc gunv maaih naaic gu'nyuoz biauv jorqv daaih nor, luonh nyei maaih nyaanh jinh jorqv dungz jai nzuonx daaih uix nor, luonh nyei joux maaih gunv maaih, nzungc-nzungc gunv maaih. Nyei nor junh cuotv gu'nyuoz guoqv aqv. Nyei taux nqaeqv domh haaix lauh nyei gu'nyuoz guoqv nyei nor, dauh hungh nyei gorngv nor mutv camv nzungc orv. Nyei guiex daaih mbuox bun nyei hungh naaic, a'naamh hungh gorngv, haiz gorngv nor meih nyei naaiv a'naamh deic-bung gorngv nor maaih dauh mienh nor, haih hnamv nor, lorz duqv buatc haaix nzungc mutv nyei ninh hnamv duqv nor. Nyei hatv meih mbuox nor dauh mienh bun guiex njien nyei guoqv gan njien hnamv lorz bun nzie. Nyei dongh naaiv janc naaiv hungh diex mingh lorz, bun baeng mingh lorz mbuox ninh gorngv mingh cuotv gu'nyuoz norm guoqv gan lorz hnamv lorz loh. Naaiv janc ninh daic aqv. Naaiv luonh nyei cuotv gu'nyuoz guoqv mingh daan maiv maaih haih hnamv nyei, maiv hiuv nyei waac nyei, gunv daic hnangv. Nyei naaiv janc naaiv hnoi ninh ziouc gorngv jien mbuox ninh nyei auv loh, mbuox gorngv, gorngv jien jien gaax meih nyei yiem naaiv gunv maiv haih hnamv meih. Mbuo hnoi dungx dorn mbuo, yie dorh dungx dorn nzuonx mbuo yie gunv buatc jangx nyei, yie nduov nor gorngv yie haih hnamv hnangv. Liuz nyei, meih nyei wuov i norm nzuov meih liouh nzie nyei ziouc gunv nzuonx taux kuv ndau yie muangx jangx haiz meih gorngv nyei, yie gorngv yie hnamv duqv hnangv, yie maiv haih hnamv meih. Liuz hungh diex nyei duqv jiem wuov gunv maiv zuqc yie haih hnamv meih. Liuz i dauh baeng ganh gorngv cuotv nyei yie hingx lorz buatc hnangv. Nor nyei zuqc mbuox jien nyei auv gorngv jien yie maiv haih hnamv meih nor, liuz ninh nduov hnangv. Nyei i gux hnamv hnoi nyei maiv daic loh, dorn cuotv gu'nyuoz guoqv mingh maiv haih hnamv nyei, naaiv nyei maiv joux haaix. I gux saeng-laangh orv, saeng-laangh dorh nor mbuo jorng mingh jorqv jienv nor hnangv mueiz daaih bun danc nor mbuo jorng. Danc nor jingv mbuo jiex jiuc hong jingv nor mbuo jorng jingv omx nduei nduei faaux daaih nor jien paengv hliqv nyei. Naaiv nor janc nyei ninh zuqc mingh zuqc mbuox hungh diex gorngv, mingh hungh diex nor, mbuox hungh diex gorngv, Hungh diex aah, yie nyei mbuo jorng naaiv jien mueiz ninh danc, danc waaic liuz mbuo jorng aqv, ih jaax maiv haih hnamv aqv, maiv hnamv duqv cuotv naaiv leiz. Nyei hungh diex meih bun yie hatv ga'naaiv daaih mingh nyei, yie maiv hnamv aqv, hnamv maiv duqv aqv, waaic liuz mbuo jorng aqv. Nyei maiv nyiemc mingh gan haaix dauh hnamv aqv. Nyei hungh diex mangc buatc ninh nyei norm mbuo jorng nor, jien gunv paengv hliqv nyei omx nduei nduei nor nyei, hnamv naaic gunv jien aqv, naaic nyei jien gunv maiv haih hnamv aqv. Nyei ga'naaiv daaih mingh nyei hungh diex bun ninh maiv longc hnamv haaix ndau liuz nyei gunv maiv nyiemc hnamv, maiv haih hnamv aqv nor. Nyei ninh muoz mingh nyei i gux nor, fin ndaangc nor luonh gaav lorz duqv nor, hungh diex bun maiv hungh jiex jiem nyaanh aqv, nyei joih jouv dongh nor luonh aqv. Nyei ga'naaiv daaih mingh nyei nor i hmuangv ga'naaiv guv joux nyanc ei deix dauh naaic laangz aqv. Nyei diuh gouv nyei gorngv taux naaiv nyei haiz liuz aqv. Nyei muangx haiz nor nyei jatv gunv, ei gorngv gunv maiv zuqc gorngv nor ninh ganh haiz oix zoux nor, nor gunv maiv lungh ndau ganh sui ninh liuz haiz. Nyei nor, yietc zungv muoz-doic muangx gouv nyei, mbuo nzomz nzoih muangx kuaai muoz-doic nyei nor hingv gorngv doic nor maiv oc. Nyei sortv zungv muoz-doic oc.